Guys, good morning to everyone. Welcome back to another vlog. Asa kelaman kamu moजाङैनो dong. Ini vlogku start खालामसै. Dayo साहा लोंसै. दासो उथिदो guys आङो. Oke guys, yang साहा लोंसै. माने फुंनि साहा लोंनाया मिस्टी दं आरो मा फिथा बुङो बेखौ मिथिला. लोंसै नै. Krim dong guys. Bilai fol lesra. Kedai alu dosongkan singkat aja dong. Nih. Bika kai gini maka bakai gini. So guys yang bika pasin sih pasin ikan tangun gede kela. Guys yang mabaka hakang waina like oमफ्राय yang संनोसै. थाव होबाय. Baik, ada hina dong bawah, mesti. So guys, daya mane bhajaya jabai. Sangnोसै. ओंखाम जानायखौ भिडिअ खालामनो बावगारलायदोंमोन. ओंखाम बाहाय जाबायदोंमोन. खायसे माने भिडिअ बानायनो बावगारलायदोंमोन. जाबाय दालि ओमफ्राय खुमब्रा. जाबाय दहैनो नोंथांमोनखौ खिथिखाबाय नालाय बे नै I am drinker. खिथिलाय आरो गुसे I am singer. Goथाव ओंखाम जादो बं ओंखाम जाबाय थादों दाउनाव लोगो मोनगोन बं दाउनाव लोगो मोनगोन दा हुसिंकारा काटा जावदो ओंखाम जाखांनानै लोगो मोनगोन ओंखाम जानानै लोगो मोनगोन जाखांनानै So guys दायो जोङो माने ओंखामखौ जाना लानोसै उनावहाय नोंथांमोनजोंबो लोगो मोनसिगोन सिंगाराया नै बियो मोनदो बेसेबां नै आरो मासे मोनबावबाय नायनो हागोन सिंगारा बे माबासो बे निजोम रुहि सिंगारा ओइ गोजोंसो लानाय गाइस माने जाहानावनो सिंगारा दुहुनगासिनो दङ ना गथ'फोरा बेखौनो आंबो नायफैबाय आरो ओइखौ दोनबाय हा मिथिया बे खांनानै ओरैनो दंबाय थायो इनिफ्राय दायो आं दुकानाव थांगोन स' भिडिअखौ नायलांबाय थाबा नोंथांमोना मिथिलांबाय थागोन आं मा खालामो नै आं दुगैना कुर्ता गानदो कुर्ता ओमफ्राय प्लाजो स' नोंथांमोना नायबाय थादों आं मा खालामगोन नोंथांमोनखौबो देखायबाय थानोसै गाइस दायो माने अखा हागोन नामाथाय मिथिया मादिबा जादों बोथोरा बार फैदो नै गाबगांदोना स' दायो आं दुकानाव थांना बायसै जल्दिनो A few moments later. Pagagasino dong naina hagen nोंथांमोनाबो One hour later. थांनाया माने मेगि लायनो थांनायमोन आङो दायो जानोसै आङो
By black color fade nih. Guys, tayo we ready Jabai. So dayo ang because hansi, kamu kebayar sih deh hansi. Yang pias hansi. Akbar dia, kabar dia, cari. Mulai tu ya, harus dari tu sini. Guys, Okha halas ini dong om. Guys, ang mana ready Jabai na biam. Ini sambra mai tislo dong. Sup bini sup kulang ni lubi di menang eh. Kaya nang harus jadi nada. Ay, 2 kilo kumna le. Ini sambra ku zaka. Zaya lalang liang. Nang ko balagan. Mix kalam ni ruang. Okha agak sini dong om. Yang daya Okha berterau Maggi saga. Tasty. Itu betul ini. Ano? Oh, ulo. Kaya mang lado. Betul guys. Oh, ulo. Betul lah lain mabidi kamang ulo ka. Ay, kusam. Nagwag ko naman na. Kaya doon sa iba, gabala dito sa ko eh. Kaya nini. Guys, kasama sa kahalat ni dong oh. Yang Ruti banaigen na inifrai maba atta ke dohoina nana dinbai fai biting megung aku dugasino dongo dali motor alu fry gaila fai dayang megung kuman balan taman ke dekhaigan frai Ruti ke ba dekhaine jaba dekhaigan banainai ke Dini mana income saya dini Ruti zagan Okha bahawa thadna Okha batharaw Ruti janai mojang mono Bili berdena ferakan mane bili nai bustu diana jahal pilastune bili jahal bade yang Ruti bane gasi dong main halan dong na Okha tu Ruti saya cari kisah nama tanggung jawab mana tahu naik kat jam sebetulnya kan tak ada pun aja kayak bikin sih kurang sampai guys kurang soksa deh na katanya so guys nah yang mana gelem sebanyak nih roti ya Jabai kau kluk yo Nih, hari ini. Mana gede-gede pun ini. Kan sedang dorong ni kan. Kai mi kung apa man bayam predau na in thaman ke dekha changa Ruti ke bane khangane. Ini ready Jabai ane bara kamu apa? Kilo. Ini yang ni bara size ada guys. Size babu nama gothos mojang na Ruti oh
नै मैगंआ रेडि जाबायना माने रुटियाबो रेडि जाबाय गाइस कारेन्ट गैया दै दिनै अखा हानायखाय कारेन्टखौनो हराखै दा दासो थांदो खोबनानैसै ओमफ्राय रुटिखौ नायनो हागोन मोनसेखौ नाय मा गोद्रा बनायदों रुटि दों जानोसै ओमफ्राय दाउदै अमलेट दायो आङो रुटि जानोसै बे जाबाय दाउदै अमलेट बे मैगङा मैया माने आं मोनाव भिडिअ बानायनाय जायासै मानो होनोब्ला आंखौ माने उन्दुनो ओंखारदोंमोन बेनिखायनो भिडिअ बानायासै दायो आङो ब्रास खालामखांनानै माने भिडिअ बानायदोंना ओमफ्राय सोरबाफोर चेनेलाव फैदोब्ला प्लिज अननानै चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना गालां ओमफ्राय आरो बिदिनो भिडिअ बानायबाय थागोन आङो ओमफ्राय आंखौ सापर्ट होबानो जाबाय गाइस आरो मोजां मोनोबा लाइकबो खालाम आरो शेयारबो खालाम ओके बाय बाय गाइस स्टे सेफ एन्ड लाभ इउ अल